Longri arlo ahokpet keboidet arat aphan akejoi asang kepajir kepathirponji aphan sai kedengpon along lakh kep a-ration card aphai ingham-ponji aphan Assam Sorkar ahin pen pandak pontanglo. Birta kenangsot arju-ik tha. Lakh lakh a-ration card kangkirponji aphan Assam Sorkar pen pandak pontanglo. Karbi Anglong Live pen birta kelongdun ateng ke longri arlo lakh kep a-ration kangthanponji alamthe longpon. Laso angbong pen komat mat a-ration card aphansi kangthanji ma lapen komat atumsi ration card along thirklong pen kelongbomji ma bangso aputhak Karbi Anglong Live pen pini nanglitum aphan birta nangvanpilo. Puthot kenangsot abirta arju-ik tha. Longri arlo akejoi pen kelongbom ration card asang aputhak Assam Sorkar pen kapachinipon abirta lapuson henlo. Lakh kep a-ration card aphai prapjin pen kangthanponji aphan dengponpo. Lakh kep a-ration card aphai lake ahok kali pu pangthekponsi sorkar ahin pen inghapponpo. Chiri kep alongle phelang adang kedo abangphu mate abangpi atum kedo ration card inghappon-ikpo. Chiklo jonphli aphrang akejoi asang kelongdunde labangso ration card inghapponpo. Government chokomar kedo atum lapen beha kachoknat ingtangklong lapuson amaluk aphan ration card ingthanponpo. Hem rit katora anparta dihin amo anat katora thektik pen kedo lapuson ahemtun aphan ansi labangso akejoi asang mate ration card piponchotji. Voreng anghoi kachoklemdun lapuson ration card holder atum amen ingthanthe pulote kedovok ahemtun aphan pipon pame thekthelo pu supply asaikam ahin pen pachiniponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.